Inang i do indung ni hata, partarus na so hasudaan, parmeme sibunduton, parpoda siingoton, partona sihutonon. Tudos tu inang ma i tu tuda, ruma parsiajaran i, dos tu goarna manang ulina, inang na uli basa. Itulah Rumah Parsiajaran Tradisional Inang na Uli Basa yang didirikan 7 September 2017. Saya sendiri melakukan gerakan pulang kampung untuk mengembalikan, menggali, memulihkan, dan melestarikan tradisi dan budaya Batak. Pau-pau hudali, pago-pago tarugi, na tading di ulahi, na sega pinauli. Jadi kalau disebut melestarikan, memang harus menggali, memulihkan, kemudian dilestarikan. Bukan memunculkan yang bukan tortor, yang bukan budaya yang ditinggalkan. Ompu i raja jolo martungkothon sialagudi, na pinungka ni na parjolo, ihuthonon na parpudi. Memang godang do na didokna mangalangka tu jolo, ndang manailu tu pudi. Demi pariwisata, demi sihumisik, iboniagahon ma na pinungka ni ompungna. Padahal harusnya ketika dia melangkah ke depan, dia harus melihat ke belakang. Ada nggak yang salah? Supaya tidak menjadi menciptakan yang baru. Kalau menciptakan yang baru berarti bukan melestarikan. Tapi untuk tujuan pengembangan seni pertunjukan boleh saja diciptakan kreasi, tapi bukan tortor kreasi. Kreasi tortor. Jadi mengkreasikan tortor gitu. Karena tortor itu bukan kreasi. Jadi kalau disebut tortor kreasi berarti tortor itu kreasi. Tapi kita mengkreasikan tortor. Kreasi tortor, kreasi modern tortor, kreasi kontemporer tortor atau yang disebut dengan sendratari. Tortor tradisional punya pakem. Disebut tortor bukan tari. Karena tari dengan tortor itu berbeda. Kalau ada suara musik, aku tinggal begini, terserah aku, itu sudah menari. Tidak ada pakem di situ. Tapi kalau tortor, ada doa dalam setiap gerakannya. Nanti kemudian, ini kok bisa muncul tadi gerakan meditasi seperti ini. Mereka punya, saya pikir punya spirituality experience. Jadi mengalami, apa, pengalaman spiritual. Kalau saya sendiri, saya nggak tahu itu datang dari mana, tapi ternyata diaminkan oleh para natuatua. Jadi saya tidak menyimpulkan sendiri. Apakah itu betul? Saya pergi ke natuatua na pelaku tradisi yang memang dia masih memegang kearifan lokal, apakah betul artinya begitu? Iya. Kebetulan background pendidikan saya adalah sarjana teologi, saya S.Th. Jadi kalau dibilang tadi bertentangan hal tentang meditasi dengan kekristenan, sama sekali tidak, bahkan diperintahkan. Marsaor ma ho dongan saporseaonmu, pergilah ke gereja. Marsaor itu. Sejak SD saya tahu gereja artinya tempat persekutuan orang-orang seiman, bukan untuk bermeditasi atau berdoa. Bukan bersaor. Alai molo naeng martonggo ho, masuk ma ho tu bilukmu di borngin na bagas. Itulah meditasi. Dan Yesus sudah melakukannya 40 hari, 40 malam. Bahkan dia melakukan buka cakra. Hahomion itu adalah meditasi, bahasa Bataknya hahomion. Kalau dia bilang, "Saya punya kekuatan ini," jelas itu bukan hahomion. Karena hahomion means silence. Homi itu baru disebut dengan hahomion. Silence, keheningan. Makanya dibilang bertahajud, martahajud. Tahajudlah kau. Doa tahajud. Kristen sebenarnya diperintahkan, tapi pertanyaannya, bahkan itu yang saya ajukan sama teman-teman pendeta saya, yang sudah S3, bahkan S2, saya tanya, berapa dari jumlah pendeta yang melakukan hahomion? Diam langsung. Kalau Anda sermon, Anda berkhotbah, Anda sedang marulaon. Kalau saya sedang mengobati, saya sedang mengajar tortor, saya sedang marulaon. Tapi kapan saya mengambil hening, bicara dengan diri saya, ingsun kata orang Jawa, bicara dengan sedulur papat saya, bicara dengan dongan mardalanku, donganku tubu, ari-ariku, kembaranku, kan ada itu. Kapan aku bicara dengan dia? Bicara dengan angin, itu kan sudah meditasi. Bicara dengan Tuhan. Mustahil bisa bertemu dengan Tuhan jika kau tidak mengenal dirimu sendiri. Kalau tidak mengenal diri sendiri dan mengapa lahir di dunia ini saat sekarang, maka mustahil bertemu dengan Tuhan. Itu juga adalah bagian dari hahomion. Jadi kalau saya sendiri dan itu beliau Daniel Christopher Pasaribu, jadi kalau saya tadi agak begini jalan, memang kami baru menjangkit, itulah boru ni raja. Boru ni raja jangan dipancing, jangankan berenang, marlange, martalusur, manjangkit pe jago. Begini, kalau pusuk buhit kan masih gini ya. Kalau Goa Langse emang begini, ada 10 tangga ke bawah, bahkan akar dipegang. Kalau lihat video mungkin gimana caranya, tapi pada saat di situ nggak ada yang perlu ditakutkan. Jatuh ya ketahuan juga nih itu. Kalau nggak kelihatan paling ditelan lautan. Kalau takdir saya mati di laut, ya mati di laut. Itulah bicara takdir. Tapi berapa persen kita yang mengatakan beragama paham tentang takdir? Kalau bercerita kami begini, kayak Pak Polmas Sihombing, pada akhirnya kok tiba-tiba nulis beginian, kok tiba-tiba ngerjain ini, tiba-tiba aja pergi ke Danau Toba ngecek energi yang bagus untuk ngobati di mana, kok tiba-tiba sudah jalan takdirnya. Kalau ada yang bisa merubah takdirnya, kami akan datang ya, Pung ya, datang kita menyembahnya. Sembah nuhun, karena dia bisa merubah takdirnya sendiri. Nggak ada yang bisa. Saya sekolah pendeta, sarjana teologi, bahkan asisten dosen pula ya, tiba-tiba manortor, maranggir-ranggir, manguras-uras. Kan begitu. Dalam kami masih pelaku. Kami sendiri pelaku, bukan mempelajari karena memang melakukan. Jadi ada beberapa hahomion Batak. Selain ada satu yang memang khusus itu masih dilakukan. Kebetulan waktu itu orang Polmas kayaknya langsung ada kegiatan. Kita melakukan meditasi Batak, itu yang pas atau dari Batak, gondang mandudu. Gondang itu bunyi, tidak ada orang yang bisa bicara, tidak ada orang yang bisa ketawa, tidak ada orang bisa merokok, hening, nggak boleh ada cahaya, yang bunyi hanya gondang selama 1 sampai 2 jam. Yang menari-nari beliau-beliau yang suci itu. Ya, kalau dia diberi kemampuan untuk parmata hitam, parpandang tulus, indigo, ya dia bisa melihat. Kita duduk, nggak boleh ngobrol. Jadi beliau-beliau yang menari di situ, memang gondang itu tanpa putus itu. Tung, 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 nggak berhenti sampai 2 jam. Itu namanya gondang mandudu, dan itu masih dilakukan, tapi tidak banyak lagi yang melakukan. Kebetulan tahun 2000, persis sebelum Covid berhenti, tahun 2022 ya. Iya, bulan 9, persis 21. Persis seperti sebelum Covid berhenti. Itu kita pasahat Toda Debata, di Sijambur Nabolak di rumah parsaktian Ompung Raja Sumbawa, dan itu gondang mandudu. Tahun depan memang ada rencana kita ya, akan ada gondang mandudu. Kita akan melakukan gondang mandudu nanti bulan 9, Rumah Parsiajaran Inang na Uli Basa di tahun 2023 genap 7 tahun didirikan. 7 tahun saya ada di Sebisa, 7 tahun saya hidup di pelaku tradisi hahomion Batak, tanggal 7 bulan 9 lahir Inang na Uli Basa, sipahapitu bulan 7 bagi orang Batak, bulan 9 nanti. Tanggal 22 kita akan margondang sahala di Sebisa ya, kalau ada yang mau datang, igokhon hamu ma hamu sekalian dison. Itu yang kepergian kami ke Goa Langse, berdasarkan tona kami harus menjemput mual, itulah ruhut-ruhut ni gondang ni Batak. Ingkon ala sambil manggong. Ompung, jadinya kita margondang ya, datang lah. Hara ma do angka dongan-donganmu, jala boan ma ompung tumpakmu isi. Nggak, yang itu canda ya. Jadi kita bawa airnya pulang ya, sebagai simbol. Nah, selain gondang mandudu ada yang disebut dengan turian. Tadi Amang sudah menyebut turi-turian ya. Sebelum ke turi-turian ada dia ruhut-ruhutnya itu. Turian itu menyatakan parsorionnya, itu juga adalah meditasi, bersuara. Jadi menarik sekali orang Amang Polmas sampai pikirannya bahwa meditasi Batak itu tidak hanya hening, tapi dia bisa juga hening melihat tortor. Tapi selain tortor masih ada dia turiak namanya. Ue, da namboru parmual sitio-tio. Mardalan ahu marsada-sada. Songon lalang na mangeol-eol di ulos, halogo ma ahu da namboru. Itu juga adalah bagian dari hahomion. Kemudian dia torda. Torda itu menentukan apa nanti yang akan saya torsakan. Naiklah dia menjadi andung yang disampaikan lewat torsa. Mengandunglah dia. Dan jadi dia kalau di Katolik macam ada itu ya, namanya Taizé ya. Setelah itu baru disebut dengan turi-turian. Disuratkanlah menjadi sejarah. Itulah dia salah, bagian dari haumioan Batak, dan salah satunya kalau yang bicara tentang martonggo, Amang, na jago marmangmang beliau lah yang memang sudah takdirnya seperti itu, 26 tahun usianya. Kalau saya mendengarnya begini, skripturnya nggak ada, ya, tulisannya, literasinya nggak ada. Dari manalah dia tahu semua? Ketika dia marmangmang martonggo, hutonggo hupia hupangalualuhon ninna, amang, dapot tu sude i pajojor. Itulah tonggo Batak, beliau lah itu tugasnya lah itu di usia 26 tahun dia kehilangan masa mudanya. Jadi umur saya 44 tahun, beliau 26 tahun, boleh saya katakan dialah guru saya sesungguhnya, bukan saya. Karena memang prinsip Inang Nauli Basa adalah semua adalah guru alam raya. Oke, pengantarnya lebih panjang daripada topik utama. Kita masuk ke tortornya, ya. Jadi mengenai tortor pun saya banyak diskusi dengan beliau. Dia uji saya. Ketika kau manortor, namboru, katanya, apalagi pangurason, kok bisa martondi? Saya nggak tahu. Anak-anak yang latihan, saya nggak. Di hari H itu bisa berubah, tergantung gondang yang diminta. Dan tergantung siapa yang nongol, saya bilang. Ya terserah dia, aku bilang manortor ma hamu, songon nangkin asal macam-macam. Udahlah, nanti tortorkanlah. Aku ngomong sama diriku sendiri, sedulur papatku. Ah, udah, bason aja nanti, nembaskon, katanya. Aku bilang gitu kan. Nah, diujilah aku. Kalau begitu, ini kan ada pargonsi di sini, ya. Mana pargonsi itu? Mana yang kau ikutkan, katanya? Sarune, suara tagading, atau suara ogu? Ogu pun ada berapa? Yang mana? Saya nggak tahu namanya, Pung. Tapi yang ini, oh, bagus. Saya percaya kalau gitu itu. Karena saya emang nggak belajar, saya mengikuti naluri saja. Bahkan dari situ pun harus jelas, jangankan gerakan tortor ya, harus jelas. Apakah begitu bunyi gondang, tung, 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 langsung? Banyak itu orang mangkuling tagading na manortor. Padahal ndang mangkuling dope andung-andungna, on ma andung-andungna. Sarune, ingkon jolo mangkuling do sarune, baru pun mangurdot dia. Di mana letak tangan, nanti saya jelaskan dia. Jadi itu dari sini ya. Dan itu kedengaran kok. Itu ada nanti, mau selesai pun pasti ada. Jadi anak-anak saya sendiri saya latih bukan hanya bisa manortor, tapi dia dilatih untuk mendengarkan di mana pintu masuknya, di mana itu akan berakhir. Maka pasti mereka bisa menebak kapan mereka akan begini tangannya kembali ke perut. Karena kita lahir dari rahim dan kembali ke rahim ibu bumi. Lahir dari rahim ibu, kembali ke rahim ibu bumi. Itulah makanya di sini dia tangannya. Sian i ho ro, tusi do ho mulak. Itulah lapatannya di sini. Kemudian marsombat, jadi membukanya bukan gini. Pomparan ni hatoban, keturunan budak lah marsombat di perut. Jadi dulu nggak ada bedanya di mana manortor, dia anak raja atau bukan, itu sama-sama di halaman luas. Tapi yang menentukan, jadi karena ito ini mau, aduh, aku mau meminang cewek, lain mana ini boru ni raja, mana boru ni hatoban. Dilihat letak tangannya. Di sini kah? Di sini kah? Di sini kah? Atau di sini? Karena tortor somba kemudian dia gini, nggak ada itu. Di kumpulan ini kalau manortor kita sekarang di sini hanya satu lah yang tangannya di sini. Itulah uluan. Selebihnya di sini. Ah, aku coba tebak-tebak lah. Kayaknya dia di sini lah ya. Masih gadis kan? Nah, di sinilah dia. Jadi kalau sudah naik dia di sini berarti dia sudah marhasohotan. Lalu ada yang bertanya sama saya karena saya sudah marsada-sada bulu, i ma turpuk ni si boru adi. Jadi kalau cerai, tangannya di mana? Dia menguji saya. Cerai atau tidak cerai, nunga marhasohotan i sada ina do i. Manubuhon manang so manubuhon gelleng sada ina do i, berarti tortorna nga ina be. Jangan ngaku-ngaku gadis lagi. Walaupun sesungguhnya saya gadis setengah tiang, kan begitu. Tapi tetap letaknya sudah di sini. Supaya setengah tiang dia di mana? Udahlah, sejajar dengan leher. Ya itu ngadi-ngadi, mengada-ada lah itu udah. Seperti kebanyakan sanggar sekarang, mengada-ngada. Dibikinnya lah di sini. Apa itu? Ngapain lah ini? Boru Toba, pangeolmi ma. Oh, dia perlu. Sintong di rasawa i? Sintong di? Daong. Sitongka boru ni raja mangeol. Ganti hamu ende. Ise do pencipta di satu tujuh. Boru Toba, panersarmi ma, boru Toba, parebasmi ma, sitongka mangeol. Ndang hita i. Ai songon na bagak ho karena garis aku begini kan lah gitu. Berarti kau bukan boru Batak. Dos do tangkokna jala dos do nang tuatna. Mangurdut. Dos, tiba-tiba kok sembuh dia. Itu kalau udah mau menortor dia sembuh. Meditasi kan? Healing by meditasi. Ya. Sembuh dia coba. Kok bisa jalan aku, eh? Ah, ini mujizat terjadi. Saya suka bercanda ya. Kadang-kadang. Kadang-kadang saya bercanda. Mangurdut ya. Mangurdut bukan mangeol dan jangan sebelah. Itu dijamin betismu sakit. Jangan sebelah. Otomatis mangeol atau dia, ini teknik yang salah. Dia sama sejajar, lututnya yang ditahan satu setengah. Tek, tek, kayak marper. Jadi lututnya sama ya. Itu mangurdut ya. Kemudian tadi letak somba kita sudah tahu. Dan dibuka. Orang Batak itu tegas, terbuka, dan teguh. Jadi bukan gini, atau diginikan dulu. Banyak sanggar, jangankan di sini, di kawasan Danau Toba juga. Baru dinaikkannya, entah dari mana ilmunya dia. Dan kalau dikasih tahu kan, ah, namanya udah ada kreasi. Kau melestarikan tuh ngapain sih? Jangan menyebut dirimu, brandmu pelestari, generasi penjaga budaya, jika kau merusak na pinungka di ompu i. Karena ada nilai filosofi dari setiap gerakan tortor. Kalau udah begini, filosofinya apa? Boleh-boleh aja, mungkin dia mengkreasikan yang baru dan dia bikin filosofi yang baru. Tapi upayakan ya, upayakan supaya kau nggak diprotes, karang-karanglah filosofi yang bagus, kan gitu kira-kira. Jangan nanti rupanya jadi salah pula, ya kan? Langsung dia pemuda bangso Batak datang memprotes dia, kan bahaya ya. Kemudian setelah begini dia, somba Debata Sitolu Sada, somba Debata na tolu. Hu kanan, hu jolo, hu kiri, hu jolo, ualu hali. Delapan penjuru mata angin, dewasa na ualu. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. Pasti pas ualu. Itu pasti. Somba Debata. Marputar tu siamun ualu hali. Jadi supaya dia pas hitungannya empat menghadap ke belakang itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Pas kan? Somba Debata. Tadi Debata na tolu. Somba loloan na torop, jangan lupa menghormati sesamamu. Ke kiri delapan kali. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Dan ingat, tangan tidak pernah diginikan macam ngiris-ngiris bawang. Ada lagi kan di dalam. Ah, nggak iris ini bawang, nggak bagus bilang kan. Tidak, ini dia karena kita martonggo lewat doa. Lewat doa. Jadi yang bikin ini goyang apa? Ini. Nanti kita akan digiringin gondang ya. Ini dia. Nanti kita bikin satu apa nanti, gak usah pakai itu ya kan, ini aja langsung. Nanti ada kita bikin satu yang girang untuk mempraktekkan yang gini. Satu nanti kita akan bikin yang homi. Ya. Kemudian setelah itu kita akan menyerahkan diri kepada Tuhan. Ya, but before you give yourself to God, cross check yourself. Unang i tor donganmu, i cross check ho. Ya gitu. Ganjang i bulu di hidung di bayan katanya. Rupanya nggak dia lihat hidungnya lebih panjang bulunya. Makanya karena itu kau cek dulu dirimu, buka. Bukan gini langsung itu. Kan gini dia, buka, bikin kayak berkaca. Tek. Ngaca dia. Kau jangan ngomongin temanmu dulu lah. Kau ngaca dulu baru kau lihat kawanmu. Ngaca, minta kepada Tuhan. Jadi bukan gini, tep, bukan. Diminta, sap, jadi mutarnya gini. Jadi bukan kayak gini terus, enggak. Bawa dia terbuka. Kayak berkembangnya bunga ya. Nah. Lihat dirimu, lihat dirimu dulu. Seperti di Yesaya dikatakan, kau kira kalau kau berteriak, "Tuhan, Tuhan," itu berkenan kepadaku? Kau pulang dulu, ampuni dulu saudaramu itu, baru kau datang lagi ke sini. Kau terus menghina kawanmu, dirimu aja nggak kau lihat gitu. Jangan menghakimi supaya kau nggak dihakimi. Kau minta kepada Tuhan, tunjukkan kepada sesamamu lewat perbuatanmu, bukan lewat teori-teorimu atau lewat retorikamu. Lewat perbuatanmu, kemudian serahkan kepada Tuhan. Kalau dia gadis di sini dia. Ingat, ini bahu, jangan pernah di luar bahu. Ini lebih dari zumba, lebih dari yoga loh. Sehat sekali kalau lepas tetennya, karena nggak bisa begini badannya. Ini harus begini terus. Ini mijit sendiri dia. Tegak dia. Somba gimana? Bukan jadi gini. Yang dia tundukkan adalah matanya, bukan kepala, karena itu akan beban beratnya di sini. Ini gini, mata menuju ke sini. Jadi kalau kau masih kayak nggak enak, berarti nggak pas tekniknya. Ya gini. Somba ini somba, bukan gini. Ini yang di sini dan ini jangan naikkan, ini aja. Itu aja pun sudah homi, kan? Nah, kalau anak gadis di sini, ingat, ini nggak boleh di sini, di depan dada, dan di depan dada. Dia belum punya tanggungan, jangan begini, tapi di sini. Sudah punya tanggungan, nga adong situhukonna, nga marhasohotan, panangkok. Panangkok tu atas ni abang. Tap, jadi anak gadis di sini, dari situlah itoan i bisa melihat, oh, ini masih anak gadis. Ya, setengah tiang gimana? Nggak ada cerita setengah tiang. Naikkan ke sini. Nga adong be situhukonmu, ba ke setengah tiang mi. Tetap nia itu situhukon kan? Tuhuk ma turpukmi. I do turpukmu. Nggak mungkin kau jadi janda bercerai seperti saya sekarang kalau nggak ada tugas yang ditetapkan. Kecuali asing ma jo naeng na pangoli-olion. Asing nama i, ndang urusanku anggo i, bah. Urusan ni na deba nama i. Artinya sudah ada turpuknya yang harus diembannya juga. Di sini dia. Selalu serahkan kepada Tuhan. Lagi-lagi kayak tadi hitungannya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Baru tinggal gampang, tinggal turunkan aja tangan kiri. Ini tetap aja di sini. Langsung ini diginikan, ini kan gini tadi. Langsung ginikan di bawah telinga. Jangan begini. Di bawah telinga. On nangkin pasahat diri kan, itu tadi filosofinya ya. Ini sini, ini di sampingnya. Dan jangan pernah menggerakkan tanganmu. Yang bergerak adalah badan. Dan tegak ke belakang. Samping, depan, samping, depan. Kemudian manerser. Kan begitu tadi bukanya, tatap sambil manerser itu kan. Manerser dia. Sampai yang begini tadi itu belum manortor damang dainang. Ndang manortor dope i, martonggo dope i. Mula piga do manortor, tep-tep do mula ni gondang, ser-ser do mula ni tortor, mulai ma mangula di parngoluanna. Ganti lagi, samanya itu, ganti lagi. Asa songon na bagak kreasinya, bikin gini menggantikannya. Tap, sa. Menjadi cantik dia. Unang tertekuk. Sambil jalan dia manerser. Kalau penerser yang benar, nggak ada begini. Mengalir dia. Ta, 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 betul kelihatan dia. Itulah hebatnya boru Batak itu. Laki-laki jangan manerser, amang. Apalagi dok kuerik ma jujur saur muse laki-laki. Lamo pesta dan jujur ma tandok dia amang. Amang. Ini mau dia matangin kan. Dijujung asa jago narane jujung sawan. Tidak, laki-laki kalau manguras itu apa kampung? Namboru do manjujung sawan. Udah, jadi diserser laki-laki angkat. Tok, raja amat tong. Ndang do imana pe songon da, aha do lapatan na manerser nangkin. Uja manangi bangkol marhata-hata ringgas mangulahon. Unang ho ringgas mangkatahon alai bangkol ho mangulahon. Dengar-dengaron huta ma manuturi ma situturan, mangajari siajaran, mamodai sipodaon. Sitongka ma i di halak Batak. Uja manangi-nangi bangkol marhata-hata. Hati-hati berbicara, ringgas mangulahon. Nga iulahon pe nunga nga nunguning. Anggo panenon na mombah. Asa inang on, nangkin inang i do dung ni hata parmeme, sibonduton partarus na so sudan, parpoda siingoton, partona sihuntonon, parbahul-bahul na bolon. Ipapungu ma. Udah gini tadi, turunkan tangan kiri ke pinggang, tap. Turunkan ini. Jadi kalau yang ini ke sini berarti badan miring ke kanan. Jangan rapat karena badan akan sakit. Agak buka sedikit kakinya. Ambil. Jadi ini ditekuk. Ditekuk dan lututnya supaya bisa dapat. Ambil, tap, tap, tap. Ini nggak mengumpulkan makanan. Mengumpulkan makanan. Ini ada bisa dua teknik. Ini bukan kunci. Yang kunci adalah ini, bahwa letak tangan ini nggak boleh di sini. Nggak boleh di sini dan nggak boleh di bawah. Tapi sejajar dengan pinggang. Ganti lagi. Ada juga di beberapa daerah dia di tengah. Nggak apa-apa. Ini kan hanya teknik ini. Hiasan doang kalian ini. Bisa. Bisa begini, bisa begini. Tidak masalah. Tapi letak tanganmu ada di mana? Itu yang paling penting. Selain dia mengumpulkan makanan, yang kedua adalah songon dia pe amantangki. Anggo gelleng na hutubuhon i, hongkoponku do dia. Itu baru parbahulbahul na bolon. Hongkoponku do dia. Ai songon i tubuhonmu i gelleng na marhula hongkoponmu i. Inanta do au, inang do au, hongkoponku do inang so manubuhon i. Ndang i dang bapa bumi, ndang ada ibu bumi. Berarti semua anak-anak itu anak-anak kita, ya itu. Gelleng tadi, sedangkan anak ni Huting do pompa. Ah, ini mula gede, ini mula iya. Huting mi, dek, ini mula iya. Dia makhluk hidup, kan? Orang yang hidup di meditasi, di spiritual, dia akan mencintai segala makhluk di bumi. Pasti itu. Ingat ya. Luar biasa ya, tortor kita itu rupanya bukan apa, goyang, goyang deli, goyang deli. Ah, tangiawi. Asal bunyi itu panortor begini. Bikin dek, enggak, aku boru Batak. Boru ni raja ni aku, kalau anak yang noli basa nggak akan ada mau. Godangnya godang takan i do. Nga bosur be sude nangkin. Nga bosur be ko. So tong male-male. Tong marmekap i ona boru. Anu nga bosur be, nga tagas, nga tagas antong marlas ni roha ma hita. Marebas ma hita. Munduk, buka. Tekniknya itu ya. Munduk, buka. Ahut, saburhon. Ahut, saburhon. Unang iba pungu ho i sangkum i puro-puro. Iba palastik hupesta. Taruh bepekku ina be nai tasna pungu. Ago, sitongka do boru ni raja songon i da. Ape sama male-male. Ada be memang lebih kaku baina. Hape na tatang mangan. Tiba-tiba jadi parsubang tong imana. Ada saksak gitu. Itu ya, tekniknya yang ini. Ingat, ini bisa patah pinggangnya. Banyak kali kutengok. Maju mundur dia, nggak ada itu. Di tempatnya. Tap, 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 tap. Di tempatnya tuh. Nih. Hentakkan kanannya. Buka, munduk, buka, munduk. Asing molo nga umpuk ro lomona. Lomona, alani pelajari hamu on, siboto hamu do filosofinya. Terus mana tahu nanti kamu bikin tortor memuji Tuhan di gereja, kan itu. Berarti ada tim. Kenapa dilentik-lentikkan tadi supaya cantik di panggung? Molo na boru manongopung ro, molo ngenena lomona ma isi tak kita be. Udah, itu makanya dibilang kalau ada pun ngaku-ngaku datang umpungnya bisa kita tengok. Dibilang dia Raja Sisingamangaraja, tapi sanga umpung. Raja Sisingamangaraja yang datang inna, alai inna tanganna marsopak. Ah, horas ma jala gabe, mula mau sanggar ningku ni. Atau terboto do i dia tanganna manortor molo hebana ro. Sarupa ma do Jesus i, Sipalua. Sipalua na tarpeang tahe do, Pung. Sirungrungi na tarbubu, Sipalua na tarpeang, sama seperti Yesus. Kalau Raja Sisingamangaraja lewat, semua yang dalam kurungan termasuk binatang dilepaskan. Setelah ada Sisingamangaraja, maka tidak ada lagi perbudakan di tanah Batak. Maka dia yang langsung datang, kalau udah gini dia, oh, nga ro raja i. Itu inna marsomba hu ginjang, ah, horas ma raja i. Dari letak tangannya kita tahu siapa yang datang. Biasanya seperti itu. Gerakan tortor hanya itu. Adong hundul kan? Kreasina namanya. Inna songon on, inna songon on, ah, kreasina namanya. Karena kita menari kan mengungkapkan isi hati. Doa nggak tadi itu semua gerakan itu? Doa kan? Makanya disebut ada hahomion di dalam tortor. Kalau ada gondang, kalau kami sendiri sebagai pelaku tradisi, ada yang sakit mau berobat, datanglah saat gondang sahala. Karena energinya cukup besar di situ. Songon on ma ni kan, terbukti, nggak usah kita cerita jauh-jauh. Mujizat telah nyata hari ini. Nah, kuson ni kuda besono berdalan namuna. Tapi begitu cerita tortor marebas au malum sendiri, Bang. Emang serius, Bung? Oke, itu dia ya. Jadi nanti kalau ada pertanyaan, Bu, persisnya seperti apa lagi? Belum lagi ke ulos ya. Belum lagi, ini pakai hamu ni nah. Jangan sembarangan, anggo dah, doton. Anggo sibolang oke lah, banyak macam sibolang boleh dipakai, dihohopkan. Tapi puncak, Jangan gara-gara banyak uangnya, manortor lah anak gadis kami ini, karena dia cantik, banyak duit orang tuanya, dibikinlah dia pakai puncak. Tengok sampai sekarang ya, banyak sekali anak gadis menggunakan puncak. Sedangkan na marhasohotan pe, ndang sude mangkadang puncak. Ingkon nang pangolihon anak. Boi pake, boi ihohophon. Tapi na so marhasohotan ndang boi mamake puncak. Ibaen ulos ni ompungna tu pesepese. Sayang sekali. Jadi itu perlu dipelajari karena itu kekayaan Nusantara. Kau bangga nanti dengan, oh, Lombok punya tenun, nggak ada penjelasan apapun. Pokoknya pakai dan cantik tenunannya. Kalau Batak punya, karena dalam setiap gatiknya ada doa. Ini dihitung bikin ini. Dihitung dia bikin ini. Jadi ompung ma mangulushon, mangulushon. Di tingki dipahudu. Jadi ulos tohonanku ma, jadi do hupake tor, asa tor hot do pake dalamna. Jadi jangan pula kau cari ini ulos, ah, aku suka kali ulosnya, aku cari lagi gitu, inna rohana muse. Datanglah nanti yang sakti-sakti tanggung tadi. Kurasa sakti itu, bah, kuuji lah, inna muse kan. Bahaya juga kita, jangan. Datang lagi anak gadis di Samosir, gondang naposo. Ipake ma na simanjujungkon. Gondang naposo. Sedangkan hasorangan ni ompung pe yang dikatakan bahwa dia adalah dalan-dalan ni ompung, tidak semua menggunakan ini di sini. Kecuali pinardatu ya, Pung. Pinardatu, dia punya kesaktian khusus. Margondang naposo ma, udah biasa kami makainya kayak gitu, dibilang guru kami. Kau ini mau mangaririt, mau minang cewek atau mau menunjukkan kesaktian? Jangan sembarangan menggunakan itu. Bali berhasil memperkenalkan tridatu. Datang kita gara-gara mau memperkenalkan, ada pula pakai dibikin gelang kaki lagi, kan? Padahal dia punya nilai khusus. Ini warnanya boraspati, kutengok. Hah? Itu tiga warna itu ya. Walaupun kecil putihnya dan merahnya, hitam yang mendominasi, tapi tetap tiga-tiga warna di situ. Joro boraspati. Ini boraspati. Boraspati do na di tanganku. Habonaran ingkon tioponmu. Sitongka ma ulahononmu na tongka. Apa sih kan? Sitongka do ulahononmu na tongka. Apa itu cara namboru? Ah, capek aku menjelaskan itu. Tapi itulah dia ya. Kira-kira ada pertanyaan sampai di situ? Wah, macam guru dah. Adong sungkun-sungkunmu? Mana tahu nanti ada mau bikin lebih komplitnya. Nanti dicek aja di YouTube itu kan, tutorial gerakan dasar tortor dan nilai filosofinya itu lebih komplit, kujelaskan lagi di situ. Bahkan ulos apa yang bisa digunakan. Dan kalau misalnya Instagram kita kan namanya Sanggar Inang na Uli Basa, Facebooknya juga iya, YouTube-nya Sanggar Inang na Uli Basa, mau cari nomor kita, udah buka aja Google. Ketik aja di Google Sanggar Inang na Uli Basa, pasti muncul nomornya. Misalnya, kami mau manortor, ulos apa yang bisa kami pakai? Kalau aku tidak tahu, pasti kutanya ompung itu. Nggak tahu dia, kutanya lagi yang lebih tahu. Aku nggak mau pajago-jagohon. Terus sungkun dia, adong do di Samosir, Sepuan ya. Sepuan Sinaga juga masih muda, dia ahli ulos. Jadi saya orang yang bertanya dulu, oh ini butuh validasi karena bukan aku pemegang pengetahuan kunci, kan, kayak kira-kira seperti itu. Jadi tortor tidak pernah lepas dari budaya dan adat. Makanya tadi tidak boleh anak gadis menggunakan puncak. Karena tortor tidak lepas dari, bayangkan ya, tortor tidak lepas dari doa, dari spiritual, hahomion, tidak lepas dari budaya, tidak lepas dari adat. Nggak ada manortor orang nggak pakai ulos. Nggak ada, pasti langsung carinya ulos pas mau manortor dia kan. Maka harus dipelajari ulos apa yang boleh dipakai perempuan, apa yang boleh dipakai laki-laki, apa yang tidak boleh dipakai perempuan. Unang be pakai hamu pakai ulos sadung. Satu-satunya ulos Batak yang tidak memiliki motif perempuan adalah ulos sadung. Tidak memiliki motif laki-laki. Ulos ni daboru do i, pe Angkola do mamake sasintongna, alai murah. Ulos holong. Boi 30.000 tu horon, itu aja nih. Sasintongna ulos na marhadohoan na jolo inna bintang maratur. Ninna. Tibu ma ho inang mangatur anak, mangatur boru. Ilehen ma songonari, ndang ulos i kan? Kain motif sadung. Dipakai laki-laki pula, udah berapa kali salah itu. Ulosku ini, inna, dok kain-kain do. Ibaen ma taplak meja.